ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Midnight Report Special ซึ่งรายการนี้เนี่ยจะอยู่เที่ยงคืนครึ่งถึงตี 1:30 ทางช่อง Mono 29 ครับใช่แล้วค่ะแล้วก็รายการ Midnight Report Special ของเรานะคะจะนำเรื่องราวที่เป็นประเด็นในสัปดาห์ค่ะมาคุยกันแบบเจาะลึก in depth มากขึ้นโดยจะมีการเชิญผู้เชี่ยวชาญในสาขานั้นมาให้ความรู้กันด้วยค่ะครับแต่ว่าท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามเราได้ทาง Instagram Facebook แล้วก็ Twitter Mono 29 TV ครับค่ะนอกจากนี้นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์ของเราเลยนะคะสัปดาห์นี้เลยก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการลักพาตัวเด็กผู้หญิงไนจีเรียใช่ไหมคะคุณแบงค์ใช่ครับซึ่งก็คือมีกว่า200คนเลยทีเดียวที่โดนลักพาตัวไปแล้วก็เรายังไม่ทราบเลยนะคะว่าชะตากรรมของผู้บริสุทธิ์ตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าคิดว่าน่าจะเป็นการลักพาตัวจากกลุ่มมุสลิมหัวรุนแรงกลุ่มโบโกฮารัมค่ะซึ่งตอนนี้นะคะหลายประเทศก็ร่วมมือกันเข้ามาช่วยค่ะติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานกันเลยค่ะเป็นข่าวมากว่า2 สัปดาห์กับการก่อเหตุลักพาเด็กนักเรียนหญิงหลายร้อยคนของกลุ่มมุสลิมโบโกฮารัมในประเทศไนจีเรียพร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยตัวสมาชิกกลุ่มเพื่อแลกกับความปลอดภัยของเด็กหญิงและถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานแน่ชัดว่าเด็กบางส่วนถูกนำไปขายหรือบังคับให้แต่งงานกับคนที่ลักพาตัวพวกเธอไปแล้วหรือไม่เพราะมีเพียงคำขู่ผ่านการเผยแพร่คลิปวิดีโอจากหัวหน้าผู้ก่อการเท่านั้นเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญครั้งนี้เกิดกระแสต่อต้านทั่วโลกที่สถานทูตไนจีเรียในกรุงวอชิงตันมีประชาชนหลายร้อยคนรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องให้ช่วยเหลือเด็กหญิงไนจีเรียที่ถูกลักพาตัวพร้อมตะโกนว่าการแต่งงานกับเด็กถือเป็นการข่มขืนตามมาด้วยการประกาศกล้าวของนายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยทางการไนจีเรียหาตัวเด็กหญิงส่วนในสังคมโซเชียลรามามอสลีหญิงชาวอเมริกันในนครลอสแองเจลิสเป็นผู้ริเริ่มรณรงค์ผ่านโลกออนไลน์ทั้ง Twitter และ Facebook ด้วยการติด Hashtag Bring Back Our Girls หรือแปลว่าเอาลูกสาวเราคืนมาซึ่งเป็นคำที่แม่ของเด็กนักเรียนหญิงที่ถูกลักพาตัวให้เขียนลงบนแผ่นป้ายประท้วงส่วนฮิลลารีคลินตันอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐก็ได้ทวีตข้อความว่าการเข้าถึงการศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานและไม่มีเหตุผลที่จะต้องพุ่งเป้าโจมตีเด็กหญิงที่ไร้เดียงสาเราต้องต่อต้านการก่อการร้ายในสภาวะที่ยังไม่รู้ชะตากรรมเด็กหญิงเรื่องนี้ถูกประณามว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรงแต่ก็มีนัยยะแฝงทางด้านศาสนาและการต่อต้านวัฒนธรรมหรือแม้การเรียนการสอนแบบตะวันตกที่สุดท้ายผู้บริสุทธิ์ก็ต้องเป็นเหยื่อจากเหตุการณ์ไร้ความปราณีนี้ Yes, and joining with us today is Mr. Elvis Oboro Akporo. He is doing his master degree in diplomacy and international studies at Rangsit University. สวัสดีครับ And also we have another special guest, Mr. Anthony Ukram, also doing his master degree at the Master of Diplomacy and International Studies at Rangsit University ค่ะซึ่งทั้งสองท่านนะคะ Mr. Anthony Ukram แล้วก็ Mr. Elvis นะคะกำลังศึกษาอยู่ในที่โรงเรียนที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็การทูตค่ะ Yes, and let me begin by saying how grateful we are for having you two with us here today.And Mr. Anthony, following the incident which happened in Shibo, one of a few Christian-dominated cities in northern Nigeria, in your opinion, what do you think is the Boko Haram sole objective by their actions? Okay, I'd like to take you back to the founding ideologies behind the formation of Boko Haram. According to Mohammed Yusuf, who is a founding father of Boko Haram in 2002, precisely, the founding ideology is the promotion of Sharia law within the 12 northern states of Nigeria. The Sharia law? Yes, the promotion of Sharia law. So that's the main purposes of their actions. Right. Is it true that they're trying to forbid girls in Nigeria from having quality education? Not really. The girls were just victim of the extremist activities in Nigeria. I don't think, from my opinion, I don't think they really intend to stop the girls from receiving education.
They just want to use the girls as a kind of negotiating strength to enable them negotiate with Nigerian government. So the intention is not to stop them from having Western education, as I have said. But also, has there been some sort of negotiation going on with between the government and the extremists, as you call them, the Boko Haram? Right. There was a negotiation that was initiated some years back, but the negotiation broke up in 2013 when the United States suddenly categorized Boko Haram as international terrorist group. That was when the peace deal that was almost reached during the negotiation broke up. So that's caused anger in the Boko Haram. And then right. But before that? Before that, there was a negotiation in Ivory Coast, precisely, between Nigerian government and their leader. Mr. Owis, so do you think, in your opinion, is the Boko Haram also considered as terrorists as well? Well, in my personal opinion, they are not yet classified as a terrorist group, mainly because their operations is just within Nigeria. Right. If they have actually taken up some actions outside the shores of Nigeria, I think they would have been classified as a terrorist group. I see. But right now there's been, you said earlier that they have accepted negotiation or peace talk by the government of Nigeria? Right. There's a ceasefire agreement, though not officially confirmed. Right. But there have been negotiations and they have agreed on a ceasefire agreement to cease fire to enable them negotiate. But presently they've only come up with one demand, which is the swapping of they are prisoners held in government custody with the girls. Right. But the fact that Nigeria's president was not confronting and not talking to the nation for almost 3 weeks, and then just last Tuesday, as you said, that the Nigerian government just showed a signal of willingness to negotiate with this Islamic militants, or Boko Haram, who is currently holding more than 200 schoolgirls, which this has caused many people to think that the Nigerian government is not trying and is not focusing on this issue seriously enough. And my question is to you, that do you think the same way? Actually, there was no time the Nigerian president was not making effort to make sure there's a sustainable solution to the problem. I mean, not just a solution, but a sustainable solution. You see, there have been a lot of measures on the ground, and I remember precisely the government also proposed amnesty bill, you know, granting them a kind of amnesty to make sure they could give up the arms and come to a negotiation table, even though that was criticized by Amnesty International for human rights reasons, right? But there seems not to be forthcoming. And the good news here is recently they have accepted to negotiate with the government. And that's, I should say, a current event. We hope maybe something positive will come out of it very soon. Mr. Anthony, in the eyes of the Nigerian, the majority of the Nigerian people, do you guys feel that Boko Haram are extremists, or really they're more like a terrorist, like, because there have been claims that there are some links between that group with the international terrorism group like the Al-Qaeda? What is the feeling, the views? Maybe start with Mr. Elvis. Right. Well, we still regard them as extremist group, although they are definitely being connected to other terrorist networks who might sponsor and also train them. That's what they claim? It is not what they might claim, but natural, this is how they behave. Right. Because there are some of them who go as far as to Sudan, as far as to other Arab countries, and return back. Like one of those one who participated in one of the bombings was caught in Sudan. You know, Osama bin Laden was still in Sudan where he arranged everything. So they got funding from some of those countries and training also from there. So they are well connected in this way.
And also, Mr. Anthony, you told us earlier that number 2 of Boko Haram was probably trained and funded by the Al-Qaeda directly. Right. Actually, number 3 person, number 3, Khalid, has been reported to have a link with Al-Qaeda where he received his training. A couple of them got the training from Libya, Pakistan, and all of these guys are, linked to Al-Qaeda to some extent. So this is why people believe they have a link with Al-Qaeda. But as a matter of fact, Al-Qaeda have recently tried to distance itself from any kind of terrorist group that engages in a kind of mass, infliction of pains or some sort of horrific things on human. Now, the reason is this, because it's a terrorist group, their target is to instigate fear in people. Right. So basically they target humans, which is the primary target, and in the absence of people, they target, infrastructures that really matters to people. Because of the impact, you feel it, and this way they could gain your support. Now, in this case, as you can see, Al-Qaeda is not really happy, because of this. Al-Qaeda distanced itself from even Syria, because of the mass destruction done on lives in Syria. So they have been, most likely they have been trained by international terrorism group, and also their main purpose, their objectives is to try to shift some of the beliefs, religion belief from the Christian to Muslim that they trying to promote. Very interesting. That's right. That's right. ครับก็คือเหมือนกับว่าเป้าหมายของกลุ่มโบโกฮารัมเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ที่ต้องการสร้างความหวาดกลัวเท่านั้นแต่ต้องการที่จะเหมือนกับเปลี่ยนคนที่มีศาสนาเป็นอิสลามนะครับให้คนที่มีศาสนาคริสต์นะครับให้เปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามแล้วก็มีการใช้กฎหมายชารีอะห์นั่นเองเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกันครับแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพร้อมกับช่วงหน้า with more details